Baengh orn nyei mienh muoz-doic, aengx duqv buangh loh zorqv yie taux zuqc mienh muoz-doic baengh orn yiem longx nyei. Ih hnoi yie clean mbungv mbai, fiou mbungv mbai, zouv mbungv mbai naaiv. Hnoi mbuo zorqv nzuonx daaih liuz, ih hnoi yie zouv, yie nzaaux daaih mbungv mbai mienh muoz-doic. A'hnoi zorqv duqv camv, a'hnoi zorqv gaux nyei, yietc daaih mienh bun mbuo 50 norm hnangv. Naaiv, yie zuqc nzaaux nzengc, zorqv doqc jienv ga'ndiev ndau, zorqv ndau, ndau ndau fiou daaih mingh. Naaiv wuov ninh mbuo maaih wuov bieiv haaix caux ziou yiem ninh mbuo sin, ninh mbuo hnyouv haic oc. Yie zorqv daaih nzaaux dangh mienh muoz-doic. Caux jienv mingh oc, die nzaaux nzengc daaih zouv oc. Nzaaux mbungv mbai. Yie zouv mienh muoz-doic. Yie nzaaux nzengc ga'ndiev ndau lorqc. A'hnoi zorqv daaih, zorqv duqv 50 norm, muoz-doic. Nzaaux jienv caeng wuonh zouv. Mingh camv nzunc nyei lorqc, mv baac zorqv mv nangc duqv mienh muoz-doic. Mv bun nzunc mbuo a'hnoi nor cingx daaih mingh zorqv duqv buangv, buangv ninh soux mouc. Yie mangc daaih mienh muoz-doic, mbuo mingh zorqv nor, zuqc duqv wuom njiec ziangh hoc. Mbuo buatc wuom njiec naaiv, njiec jienv yiem naaiv mbuo mingh zorqv. Yie mbuo nzunc nzunc mingh naaic, mingh taux wuov naaic wuom duqv njiec dingc wuov. Njiec dingc naaic zorqv dangh hnangv wuom faaux aqv, zunc jienv mbuo faaux mbuo maiv haih duqv, maiv duqv zorqv lauh zorqv mv gaux. Mv baac mv nzunc naaiv mbuo mingh, wuom njiec dingc, dingc aqv laaix mbuo taux wuov, mv baac yie mangc daaih, yie mangc daaih naaiv, wuov, mbuo mingh nziouv nyei, taux wuov naaic wuom njiec hnangv. Wuom njiec hnangv, mbuo zoux zorqv njiec aqv. Zorqv taux wuom njiec dingc, wuom faaux nor mbuo zorqv naaiv hnoi aqv, daaih haih duqv nyei mienh muoz-doic. Meih mbuo naaic mbuo mingh, mbuo mingh zuqc wuov zaih daaih mingh. Mv baac mv nzunc naaiv ga'nziouv daaih laaix mbuo ziouc zorqv duqv gaux nyei, haih gaax mbuo mingh naaic. Gorngv wuom faaux, wuom njiec 4 โมง aqv. 4 โมง naaic mbuo mingh 4 norm zoux mbuo taux wuov wuom duqv, ninh njiec dingc ninh duqv faaux wuov, mienh muoz-doic, dongh nor leiz mbuo mv bieqc hnyouv wuov. Leiz jiex liuz mbuo gorngv wuom njiec, njiec siec dimv naaiv, juqv dimv lengh naaic, ninh duqv njiec jienv yiem wuov, juqv dimv naaic mbuo taux wuov nyei wuov. Naaiv mbuo gauh maaih zuqc zorqv. Mv zeiz nor mbuo maiv haih. Yietc gau mbuo mingh naaic mingh dangh hnangv. Gorngv wuom njiec nor, mv njiec juqv siec norm ziangh hoc naaic mbuo taux wuov, siec norm lengh hietc norm taux wuov nyei, wuom duqv faaux wuov. Wuom duqv faaux nor mbuo zorqv. Wuom faaux naaic siepv nyei, faaux dangh hnangv ninh, ninh zunc mbuo dangh hnangv mbuo yaac, wuom hlo yaac mbuo maiv zorqv, mbuo nzuonx yaac wuov mv duqv nyei wuov, muoz-doic. Yie buatc hnangv naaic lorqc, mv baac yie yaac mv hiuv aqv. Muoz-doic naaiv nzien mbuo gauh zorqv camv, yie mbuo gauh hiuv lorqc, mv baac yie mbuo, yie zorqv duqv i buo nzunc hnangv nyei ga'naaiv naaiv, yie zorqv daaih mbuo nor, zorqv daaih mbuo bun ninh. A'hnoi zorqv daaih, yie mbuo zorqv wuov nyungc ga'naaiv, bungx nyei ga'naaiv, ga'naaiv mblau wuov, tauv jienv qiex. Liuz aqv, liuz ih hnoi yie mbuo daaih zouv. Naaiv daaih la'bieiv hnangv, muoz-doic naaiv. Naaiv, mbuo nzunc nzunc ga'nyiec naaiv. Hnamv daaih naaiv wuov yietc hnoi liuz naaiv daaih ninh, daaih ninh liev cuotv nzengc aqv. Taapv jienv caeng loh, muoz-doic, zouv jienv loh. Naaiv zoux i caeng zouv. Mv haih nor zouv loh, muoz-doic naaiv. Yie hietv deix wuov zanc nqaang liuz, mbuo yiem wuonh deix dangh. Zoux daaih ninh cuotv wuom daaih, wuom yiem mbueix, yie cuotv wuom daaih liuz mbuo daaih bun ninh zuoqc deix maaih janx nyei nyanc nyiemz laaix nor. Yiem mienh eix oix nyanc hopv nyei jauv nor, deix nyanc zuoqc deix nyanc nyiemz. Deix maaih caeng, zouv i caeng. Naaiv muoz-doic, zouv ziangx wuov caeng, daaih zouv mv caeng, i norm caeng. Yietc zungv nor maaih 150 norm mienh muoz-doic, a'hnoi mingh buo dauh mienh. Ninh mbuo soux mouc naaic mbuo zorqv duqv mbuo naaic hnangv, mv zorqv mv duqv gauh camv naaic. Nor naaiv caux jienv mingh dangh zouv daaih mangc gaax haaix nor mienh muoz-doic. Caux daaih dorng wuonh jienv yiem naaiv. Mienh muoz-doic, mv caeng zouv hnangv naaiv. Nqoi nzengc loh, zouv daaih. A'jang buangv nyei. Zouv ga'naaiv mv buangv nyei. Naaiv caux maaih deix coc zuqc nzaaux nyei gorngv nyanc. Cuotv ninh deix ga'naaiv. Zuoqc nzengc lorqc naaiv. Cuotv ninh deix, cuotv ninh deix kuqv naaiv. Nqoi deix zorqv cuotv mingh. Nqoi nyei. Nqoi deix ziangx zouv buangv nyei. Zouv gorngv hietv naaiv nqoi daaih. Mv camv lorqc, muoz-doic naaiv. Naaiv, nqoi nzengc lorqc. Naaiv, dangh mangc gaax nor. Mbiaauc mbiaauc nyei mbueix naaiv. A'jang zouv aqv camv nyei. Muoz-doic, zouv gorngv maiv benx lorqc. Naaiv, zorqv cuotv deix ga'naaiv deix. Nqoi nor cuotv ninh zoqc deix. Nor nyei. Ndutv nzengc zeiv. Maaih caeng ganh zouv. Dieh zouv nyei caeng mangc gaax nor. Ok, mienh muoz-doic, mv caeng naaiv, mv caeng naaiv ziangx loh. Zorqv mv caeng dapv jienv. Naaiv, caeng jienv zouv daaih zuqc nzueic nzaaux mbuo naaiv. Naaiv zuqc nzueic nzaaux nzengc mbuo nor mbuo. Zuqc nyei jauv naaiv zuqc lorqc, naaiv mbuo nor nqingh nquaix naaiv ga'ndiev lorz mv buatc naaiv. Nor nqingh nquaix. Jauv caeng mbienv nyei zouv daaih zengc mbuo naaiv muoz-doic. Lorz mv buatc naaiv nqingh nquaix nyei. Duqv deix torngv cuotv deix gaax. Liemh deix torngv cuotv gaax buatc nqingh nquaix fai mv buatc. Ziangh naaiv nqingh nquaix naaiv. Zungv butv daaih mboih. Buatc naaiv nqingh nquaix jaax haaix nyungc. Nyei zouv daaih naaiv nyei. Nqingh nquaix naaiv nyei. Jaax haaix nyungc. Dorh deix wuom cuotv gaax. Zouv daaih torngv oix yangh muoz-doic. Mangc gaax naaiv waac. Mangc gaax naaiv. O, naaiv nqingh nquaix cuotv daaih loh. Naaiv buang ga'lo. A'hnoi zoux mv buatc nqingh nquaix. Niaa. Hlo nyei mienh muoz-doic, naaiv nqingh nquaix naaiv mv deix faix naaiv naaiv. Naaiv ninh zuqc bun biei nziqv mbuo cingx duqv longc. A'hnoi zoux gau mv jangx. Mv jangx lorz mv buatc norm mi'aqv. Mv buatc norm liemh mv duqv caux zouv. O, naaiv mau nyei niaa muoz-doic. Zuqc bun nyei dorn nyanc lorqc, ninh oix eix dingc nyei dorn oix nyanc ga'naaiv. Ok, mienh muoz-doic. Norm clip buangh mbuo nzengc jiex naaiv zouv mbaih jauv daaih mangc gaax dieh zouv zuqc mv caeng daaih yie zuqc nzaaux fai nor zoux gaax jienv mingh oc. Meih mbuo nyanc mingh zorqv mienh muoz-doic, ih zanc naaiv se maaih ziangh hoc nyei. Gorngv wuom mv njiec nor mbuo haih zorqv mv duqv nyanc aqv. Ok, laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc, bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx. Mbaengx nyei maiv zeiz maiv naanc buangh mbuo dieh norm clip caux jienv mingh dangh gix hnangv nor zoux mienh muoz-doic. Daauh caeng ziangx maaih da'nyeic caeng zouv jienv naaiv. Ok, baengh orn nyei dangh maanc buangh mienh muoz-doic mbuo naaiv loh.